Tuzan i ka chimmi hi a philh zong lawng ah na philh kho lai lo, philh kho ti lo dingmi sermon a si. Na philh khawh lai lonak a ruang cu a ṭhat tuk le ṭhat tuk lonak nakin cinken fawi a si ca zongah si men lai. Na philh ti lo dingmi Pathian bia in tutan kan i hawikomhnak hi phih le khar ka duh i kan Bible ca hi zei in dah ai thok i zei in dah ai khar, zei in dah ai on i zei in dah ai khar, zei in dah ai thok i zei in dah a dongh tiah cun kan Bible hi dum in ai thok i dum in a dongmi Bible a si. Bible na kau a si siah cun hmasa bik in a hmuh hnga dingmi cu dum kong na hmuh lai. Dum in ai thok in na rel lengmang na rel lengmang le a donghnak bik tlap na rel tikah kan Bible hi dum in a dong ṭhan. Kan Bible hi dum in ai thok i dum in a dongmi Bible a si. Dum tiah Bible nih dum tiah hmannak a ruang cu nihin i Laimi nih rianṭuannak lo kan va thlawhnak dum khi si loin a nuam tukmi pangpar dum ti langhternak caah dum in ai thawk i cu dum nih a langhtermi cu Pathian pennak a si. Na duh ahcun kan Bible hi dum in ai thawk i dum in a dong tiah na ti khawh. Biadang in a chim siah cun pennak in ai thawk i pennak ah a dong tiah na ti khawh. Dum nih a langhtermi cu pennak a si. Pennak chungah cun hodah um zungzal ti cun siangpahrang a um. Cu siangpahrang cu rammi nih an zei tiah cun an biak zungzal. Biadang ka thawk siah cun dum in ai thawk i dum ah a dong. Biadang in ka thlen siah cun kan Bible hi pennak in ai thawk i pennak ah dong. Biadang in ka thlen ṭhan siah cun kan Bible hi siangpahrang in ai thawk i siangpahrang ah dongmi si. Biadang in ka thlen ṭhan siah cun kan Bible hi worship in ai thawk i worship ah a dongmi a si ti hi nan sinah chim ka duh i tuzan tutan i kan i hawikomhnak donghnak bik zan zongah hin kan i hawikomhnak vialte hi worship in donghter ṭhan ka duh i Bible ca i kenmi kan um siah cun na Bible ca rak kau ve ding ah sawm kan duh i Bible ca rel ka duhmi cu Genesis dal 30 le dal hnihnak caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang nga tiang kha caang 20 le caang 20 le caang li 22 23 24 caang thum te kha ka rel lai. A tawite si ca ka hei rel ko bia kha si. Cun a min ka vun ṭheh lai. Cun Jakob cu cu zan ah cun a tho i a nupi pahnih le a sinum nu pahnih hna le a fapale pahleikhat hna le pahleikhat hna he khan Jabok tiva kha an hei tan e an tan i khattelei an kal. Cun annih cu a lak hna i varal ah cun a chiah hna. Cun a ngeihmi vialte zong kha varal ah chiah hna. Caang 20 le caang linak. Sihmanhsehlaw Jakob cu amah te lawng a tang i mipa he khuadei tiang an i pai e ti. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Kan orhlei kut kan vun hlir ta hna lai. Kan hnu na vun ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun kha a ka pek i amah biatu ah a ka ser. Thlarau Thiang kha a ka pek i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, ni zeimawzet, caan zeimawzet hika na dawtmi Khrihfabu hna he hawikomhnak kan ngei i kan i hawikomh tikah thil dang si loin na bia le thlarau in kan i hawikom i kan lung ai lawm tuk. Na sinah lawmhnak bia kan chim. Zarh a kan liamtertu le program na kan chiahpiakmi chungah sunglawi tein a kan dir a kan ṭhuttertu, hmunkhat te ah zumtu na mithiang hna hmangin Satan raldohnak program ah na kan zaangfah i na kan telter i kanmah le kan laksawng cio kan hmang i ṭuan khawhnak laksawng a ngeimi nih kan ṭuan i kan Pathian nung thlacamtu nih thla an cam i kan Pathian nung a lam kip in na rian kan ṭuannak chungah lam na kan hruai. Tuzan hi a donghnak bik kan i hawikomhnak si i sunglawi tukin caan a kan hmantertu Pathian ka Pa na min thangṭhat in ko seh. Tuzan a donghnak bik zan zongah na bia kan kau ṭhan i nolh in a um lai tikah na mithiang hna thinlung ah philh awk ṭha ti loin cinkennak thinlung thlarau he lam a kan hruaitu nangmah na si lai caah na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk. Thil ṭha he kan nunnak na khahter i lam na kan hruainak vialte cungah lawmhnak bia kan chim i na sinak vialte ruangah kan in biak, kan in lawmh lawmhnak he na sinah thla kan cam, kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan i Pathian bia chim ding i ka duhmi hi a tlang ka tar a si siah cun nanmah holh ka hman lai. Steps of worship tiah ka ti lai. Zeiruang dah steps of worship tiah ka ti tiah cun Pathian biak hi hleihlak bantuk siseh law a niam in sang deuh ah, a sang deuh in cungnung bik ah ti kai sullam khin a tlang ka tar lai. Different ways of worship ka ti tikah Pathian biak ning a phunphun tiah na ti lai. Pathian biak ning cu cun biak phung, cun biak phung tiah na ti lai caah kan fian khawhnak hnga ding bik ah tuzan i Pathian bia nan sin chim ka duhmi cu Pathian biak hi hleihlak bantuk hei si selaw cucun ka chim lai, steps of worship tiah ka ti lai. Tuzan i Pathian bia nan sinah chim ka duhmi cu Pathian kan biak tikah dot a dot dot tete nan sinah langhter ka duhmi si. Bible ca ka relmi hi hika text chung lawng ah hin kum lai lo i Bible ca dang kha text ah ka hman lai. Cucu zei bantuk phungchim dah si tiah cun topical message a si. Tlang i tar zau, tlang i tar zau i duhnak cacang Genesis he Biakam Thar he a umnak paoh khi tlangtar biachim a si. Voidang tawn silon tuzan cu tlangtar in Pathian bia ka chim lai. Tuzan i kan relmi hi Jacob le Esau piahtana an ngeih lio i a cangmi si. Esau le Jacob cu nu khat hrin le pa khat hrin an si. An nu chung i an um lio te khan Pathian nih planning dangdang a rak ngeih hna i an nupa chung um lio tein tette Pathian nih an kong a rak khanmi cu Jacob cu ka dawt i Esau cu ka huat tiah a ti. Cu Jacob a dawt i Esau a huat cu Jacob nih thil ṭha a tuah hlan ah le Esau nih thil chia a tuah hlan ah an pahnih hin thil chia thil ṭha zeihmanh an rak tuah hlan, an nupa chung i an rak sem lio hin Pathian nih Jacob hi ka dawt i Esau ka huat tiah a rak ti diam cangmi si. Sihmanhsehlaw Hebrew holh in ka huat timi biafang hi na vun fian ding i ka duhmi cu nang le kei kan i huat i an inn hmai kan kal duh lo i an inn kan kai duh lo i an ti le an rawl kan i hrawm duh lo huat khi si loin Jacob ka dawt i Esau ka huat timi sullam cu Jacob ka thim i Esau ka thim lo tinak a si ti kha zeitik hmanh ah na philh lai lo. Na vun fian khawhnak hnga ding ca Jesuh nih a thawhmi cu ka zultu si na duh a si siah cun ka zultu si a duhmi paohpaoh cu a nu siseh, a pa siseh, a cing a la a rualchan vialte kha zeiti a huat hna lai tiah ti. Cu nupi le le cing le la le nu le pa huat cu zeidah si tiah cun nang le kei huat kan hmanmi biafang khi si loin Jesuh hi pakhatnak ah nan ka chiah lai i na nupi, na fale, na rualchan, na cingla vialte kha a pahnihnak ah na chiah lai ti kha Jesuh nih huat timi biafang a hman i Hebrew nih huat a timi Jacob le Esau he kong i a hmanmi hin ai lo ngaingai. Pathian nih Esau ka dawt i Jacob Esau ka huat i Jacob ka dawt a timi cu Jacob hi miphun hringsortu dingah ka thim i Esau ka thim lo tinak a si. An unau te cun an hung chuak ciammam i anmah phung zongah upa nih hin roco phung a si caah roco ding cu si. Sihmanhsehlaw an chuah hlan in Pathian planning cu Jacob nih roco ding a si, Esau nih roco ding a si lo. Sinain Esau kha upa a si caah upa nih roco ding a si. Kha minung lei phung kha thlarau lei in thlen a hung hauh tikah an unau tein an hung cuza i a pa a hung tar tikah a pa nih bia ruahmi hna cu ka thi deng cang i a mit a hung malh cuahmah cang tikah hawl a rim deuh le tawnghthamnak in upa deuh le ngakchia deuh thleidangtu dirhmun i a hung dir tikah a upa Esau a timi cu thluachuah le ro pek kan duh caah ramlak ah va kal law meh ka zalhpiak law thaw tein ka chumhpiak law cuticun thluachuah kan pek lai a ti. A nu nih a thei a nu nih khan Pathian program a tlin khawh nakhnga ding caah Jacob lei ah khan a ṭang i Jacob kha a upa ramlak i sava kawl karah a thlan i sava kawl karah khan thlan chuak hau lo te khan inntang an ngeihmi tu cia cia kha a pa tu cia kha a pa a fapa pa nih cun a pa nih ngeih lomi ramlak sa a va kawl i a thlan a chuah dihlak karah khan a pa tu cia cia kha a nu nih a lak piak i meh a tuah piak i a pa lungtong tu ah ai cang i thluachuah vialte kha a cotu nih a co lo i co lotu kut ah ai bung dih. Cutikah a upa kan a thin a hung tuk i a thin a hung tuk i thah tiangin program a ngeih tikah a nu nih kha na pu sinah va zam a ti a pu sinah va zam tar i cu Bible cacang cu hla an kan phuah piak i nang ta a hleng rocotu na si maw tiah hla an kan phuah piak i hmaan dawh ngai a si nain a hmaan lo bakmi si. Jacob nih hin hlen in ro a comi si lo. Pathian program a tlin khawh nakhnga ding caah Pathian nih a kan khamh ning drama a kan piahpiaknak hmanthlak a si. Jacob nih hlen in ro a comi si lo. Makhakha God's plan, Pathian planning bak a si. Pathian planning a tlin khawh nakhnga ding ca le drama Jesuh thawngin pa lungtlin khawhnak cu pa nih a ngeih ciami tu in pa raithawi piak a sinak langhternak hmanthlak a si kha cu subject dang siseh law a ṭawh in ka vun ṭawh tak i tuanbia hmang ai tlaih khawh nakhnga ding ca ka vun ṭawh tak bia khi si. An unau te cu ai daw tuk mi an si nain ro kong ah khan sa le ral ah an i cang i a naupa cu a pu sinah a va zam. A pu sinah a va zam i ruahlopi nupi pahnih a ṭhi i Nupi pahnih a ṭhi i fa a hung ngei fapa palei khat he a hung ngeih tikah Pathian nih atu cu na upa sinah ra kir cang tiah a ti. A upa sinah kir ṭhan ding a ṭih ngaingai a ṭih tuk caah a sinum pawl kha phoih tampi a ṭhen hna i hmasa bik kha hmai ah kalter hna, laksawng tampi putter hna, changtu kha kalter hna, laksawng a putter hna i Esau lungthin kha laksawng nih rak lawmhter seh ti i Jacob hi a fim tuk i laksawng he khan a ral a simi kha rak tonter hna. Cungah cun a nupi le a fapale vialte kha Jabok tiva ral ah an riak i Jacob he khan an i naih tuk cang tikah Jacob nih Esau ton hi a ṭih bak ve i zeidah tuah tiah cun a nupi a fale vialte kha varal ah a chiah hna i amah te lawnglawng hi varal ah a um i cu varal a umnak ah cun zan khuadei te varal ah a um i zeidah tuah tiah cun mipa he an i pai e ti. Mipa timi cu Pathian a si. Pathian he zan khuadei te an i pai ti si. A donghnak kha caang 20 le caang li, caang 20 le caang nga na rel si ahcun mipa nih a zoh i a tei khawh ti lo kha, tei khawh ding a si lo kha a hmuh tikah a khel a merh piak e ti si. Mi Bible cacang hi Bible cacang har ngaingai, cacang laklawh ngaingai si. An i pai ti cu nan sia te nih in cawnpiak ve lengmang tawn hna lai. Zei ah khin dah na ruah? Mipa cu Pathian a si caah Jacob le Pathian an i paih a si siah cun Pathian nih cun maw Jacob cu a hei tei hnga lo i a khel cu a hei merh hnga. Silo sile cu Jacob le Pathian an i pai timi hi tah zeiti khin dah na hmuh ve ning a si. Lai zong cu paih a ngeimi kan si caah Chin myo ta nih thaizing kip tu i i paih lai phun khin maw na mitthlam ah cuan ve rengreng ning a si. Na rel lengmang mi, na theih ve lengmang mi Bible cacang a si caah Pathian he i paih, Jacob nih Pathian a paih timi hi zeiti set in dah na hmuh ti hi tuzan ah biahmaisa vun langhter ka duh i Jacob le Pathian an i pai ti cu a tawinak in ka vun sum a si siah cun Jacob hi Pathian hmaika ah Jacob he Jacob nih Esau ton kha a ṭih tuk caah Bawipa ka ral vialte ka tei piak hram ko, ka upa ton hi ka ngam bak lo caah ka hmai ah rak kal chung law ka upa thinlung a thleng khotu ka upa nih thah ding na ka bawh lai caah Cu a ka thattu pa hna kut in a ka luattertu cu nangmah lawnglawng bak na si tiah Jakob nih Pathian a paih ti cu khamhnak le upa kut in a luat khawh nakhnga ding ca zan khuadei thlacam in Bawipa he hawikomhnak an ngeih khi fawh Jakob le Pathian an i pai ti cu a si cu. Vangkhen le kapngerh phunphai khi maw na mitthlam ah cuang sual lai ci. Biadang in ka chim si ahcun Jakob hi ral a ngeih caah zan khuadei te Pathian he an i hawikom tinak si. Zan khuadei te thlacam tinak si. Zan khuadei te Pathian sinah a thinlung le nunnak vialte kha a bungh. Biadang ka chim si ahcun zan khuadei thla a cam ti zong an ti khawh si. Na duh si ahcun zan khuadei te Pathian he an i chawn tiah zong na ti lai. Biadang na thlen si ahcun zan khuadei te Jacob nih hin Pathian hi a chawnh i a biak ti zong in ti khawh a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah tuzaan i pakhatnak i chim ka duhmi cu Pathian kan biak le Pathian a hawikomhnak kan ngeih tik i a biapi bik foundation cu zeidah si ti cun private worship hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Pathian biak hi ṭhen thum in ka ṭhen a si siah cun cu ṭhen thum lak i a biapi bik a foundation cu zeidah si ti cun private worship a si. Private worship cu zeidah si tiah cun kanmah te lawng lawng kan umnak hi Bawipa he i chawnh i i hawikom i fellowship ngei i quiet time caan dai Bible ngei i rel i Bawipa ti mitthli hna zong bungh thinlung kehkuainak vialte bungh mi sin i kan chim ngam lomi kan sualnak vialte zong kha Pathian hmaika bungh dih kan i lawmhnak vialte zong kha bungh dih ṭah kan ning a za si le khaan chung te um i amah Bawipa hmai bak ah nun bungh bak kha private worship cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Tuzan ah mino vialte le nu le pa vialte hna nang private worship na ngei bal maw? Na nun ah hin private worship pumpak te Pathian biak le Pathian thangṭhat le Pathian i hawikomh nun hi zeitluk in dah na ngei ti hi thazaang pek forhfial kan duhmi hna a si. Camp zongah thazaang ka pek hna i ka fapa te hi tangriat si tlangval dadeng arsik a hung chuah i a aw hung kuat hrawnghrang a hlan i na ke ṭawl ti haumi kha tu cu zing ai ṭawl chun ai ṭawl zan le a ke ṭawl a zei dah ti hnga ka ti mah cu cu arsik hung chuah a sam hriah tam thlalang bih a vun huam ngai saling ka te khi si a aw khi ka pa a vun ti a aw ai vun thlen hrawng hrang te khi a si ei ka thin a caan ah cun a phang ngai i piangthar si ko hmanh selaw a nun zeidah lawh lai ti kha fale cio cu ka kan seihmi hna si caah a fak piin thazaang ka pek i ka fapa nih a pemh bak mi cu private worship hi a pemh ngaingai amah te lawng he khaan a lut i cabuai tang han a kun a to he ai kuat i a khuk ai bil i thla a cam i a voikhat cu ka va pauh i ca ka zoh lai ka ti library ka va kal i ka vun zoh i cabuai tang ah khan a kun i zeidah tuah hnga tiah ka vun si lai ka ti cu thla cam ciammam pauh vialte lak i pauh nuam cem cu thlacam pauh si a ṭha kai lawm tuk makhan voi dang thil sual tuah sual zeidah na tuah ta ma kha kha zia cha chia loin tiah ka vun khawk ding ke se hnga nan ani Pathian hen rak i chawn i private worship a ngei i thla rak cam i a hung thawh ahcun a hmai hi sen a mitthli he thla cam ka hmuh tikah um kai lawm nun a cawmtu taktak hi private worship a si. Nangmah te lawng lawng ihnak khaan chungah na duh si le bok. Ihnak khaan chung na duh si le bawh bu zong in Pathian he i chawnh khawh si. Pathian minung pawl hi a caan ahcun an bok. Thlan cam tikah a bawh bak hin bawh phung zong a si. A cheu cu a bawh zong in an bok, a cheu cun khuk zong nih bil, a cheu cun kut zong an le a zeiti paoh khan na nun na bunghnak langhternak muisam pungsan na duh ning paoh khan ihnak chungah khan Bawipa he i hawikom law Jacob le Pathian minung an i paih bantukin Jacob le Pathian an i paih bantukin Jacob nih zan khuadei te Pathian he hawikomhnak a ngeih i Pathian a biak i hawikomhnak thlacamnak in a ngeih bantukin nifate kan nunnak ah hin private worship hi kan ngeih peng a si siah cun kan nun hi duhsah tein a ṭhang cuahmah ko lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. A ṭa nih cun a nau le tete cu zoh tawn hna i ka pa ka nau le hi cu private worship hi an tabaw paoh lo eh. Ka nau le hi cu private worship an ngeih hi voi tam tuk ka hmu lo. Private worship hi ka pa biapi bak a ti. A nau le tete hi private worship nan ngei maw ti. Kha tu ta zei na ti lai ka ti. Kei inn cung ah private worship ka ngei ta lai tiah ti. Ihnak khan tete khan thla a cam. A thlacam mi cu a tawi zong a va tawi ko lai, a zei zong khi a si lo zong a si men ko lai nain Pathian hmaika na fanu na fapa hi anmah te lawng kunter bak i nunbuk an thiam a si siah cun a za cang. A biapi cemmi cu private worship hi rak si. Kei zong private worship ka ngei peng ve. Ka ṭin le cang ka ten ka tuahmi hi private worship a si. A caan ahcun chairman pa nih kan len lo a bang i a timi hi biasawng va tlawk le lai lei kong i ceih hna hi a ṭha ve ko nain Pathian bia chim lio ahcun khanak nakin dai te um hi a ṭha bik mi si. Chun nitlak ihnak khan ka ṭhut ahhin nitlak man hi kei cu ka theih lo cu. Bible ca pakhat ka vun rel ka vun hmuh i ai lomi ka keu ka keu ka vai ka vai ka vai chun ni ka tlak bak hi lungua ka thei lo. Bible ka vun rel ah thazaang ka lai thazaang ka vun lak chong ah hin ka vung kun thla ka cam lawmhnak bia ka chim a caan ah ka mit kai chinh a caan ah ka mit kai chinh lo. Bible cu chung i um lomi kan tuah pengmi cu mit chinh hi si. Ahohmanh Bible cu chungah thla an cam an mit an i chinh ti um lo. Sinain kannih cu uncivilized kan si caah kan mit chinh a ṭha ko. Cuticun thla kan cam te khuaza zoh hmangmi kan si caah mit chinh kha ṭha ko. Sinain thlacam ah hin ai tel bak lomi cu mit chinh hi si. Ka chim duhmi cu mit chinh kha a sual lo nain mit chinhnak nih cun pawngkam be mit hmuhnak kha a kan khampiak i a ṭha ko. Sihmanhsehlaw mit chinh hi mas a si lo. Ihnak khaan chungah nangmah te lawng hi Pathian biaknak le hawikomhnak na ngeih i private worship na ngeih a si siah cun na nun hi a ṭhang thluahmah ko lai. Jesuh hmanh hi vawlei i um lio ah khan mizaw vun damter hna i khuaruahhar thil a tuah i cu khuaruahhar thil a tuah lio ah cun a thli tein ai zuk i tlangpar ah kai zeidah tuah private worship a ngei. Jesuh hmanh in private worship i a rian vialte kaltak in Pathian rian a ṭuannak le a ministry chungah hin private worship hi atu le tu a ngei peng. Cucaah Pathian biaknak i foundation bantukin a biapi bik cemmi cu private worship ngeih hi a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Cucaah Jacob le Pathian zan khuadei te an i pai ti hi Jacob nih zan khuadei te Pathian sinah thla cam tinak si. Cu cu thlacam cu biadang in ka thlen siah cun Pathian hmaika Jacob hi zan khuadei a kun, a bok, nun a bung tinak si. Biadang in ka chim siah cun Jacob nih private worship a ngei tinak si. A nupi le zong kha varal a chiah hna, a fale vialte kha varal a chiah hna i amah te lawng bak kha zalong tein a duh si lai than lai, a duh si lai a tap lai, a duh si lai kut a hleng lai, a zei free tak khan Pathian he hawikomhnak i ngeih khi private worship cu a si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Nu le pa hna kan fale tete hi private worship an ngeih khawh nakhnga ding ca kha ka fa kanmah he thlacam na duh lo siah cun nangmah te lawng thla va cam ta tiah khan ah khin vun thlah ta hna law nu na cam maw ka fa private worship na ngei maw tiah ti hna law an cam ka cun chim awk zong an thei lai lo nain tin caan sau deuh na kalpi hna siah cun private worship an ngei lai. Pathian kha an chawnh lengmang lai. Pathian chawnh a khal na pem cang hnu ahcun hawi hmanh khin na hau ti lai lo. Hawi hmanh na hau ti lai lo ka ti tikah nangmah pi lawng na to lai ti nak khi si loin Pathian he i hawikom kha nuam bik na ti tikah Pathian minung lo pawl he lungleng tuk i umnak cun Pathian minung pawl he um hi nuam na ti peng lai ti hi thazaang pakhatnak ah pek kan duhmi hna.